Mũsumbĩ William Ruto nũleelilye mũũngamo wake ĩũlũ wa mũvĩa wa koti, judiciary, ayĩtya ngava syonthe sya silikalĩ ikwatane kwa vamwe. Ruto, na ũla kyumwanĩ kĩvĩtu ũnaleanaa na myamũlo ya koti, nũthingĩlĩĩle vata wa kwĩkĩĩsya vaasa makaũ ma ũtongoi ala matonya kũete ũvalũku kwĩananĩ kwa ũkwati wa nthĩ. Aineena kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC Sugutek Soi, kaũntĩnĩ ya Uasin Gishu, Ruto athingĩlĩĩla vata wa ngava ii sya silikalĩ kũkwatana na kwaĩlangya maendeeo nthĩ ya Kenya, ayasya kana ngusanĩsyo nĩsyanangaa ĩvinda na syĩndũ syĩ vata ila syaĩlĩte kwĩthĩwa iete mwene nthĩ vamwe na kwĩanĩsya mĩvango ya kũete maendeesyo nthĩ yonthe. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Tusimame wote pamoja. Aineenea kanisanĩ ũmwe wa AIC Sugutek, ũla wĩ Soi kaũntĩnĩ ya Uasin Gishu, Ruto nĩwooneka ambĩĩe ũleelya mũũngamo wake ũla eĩ naw'o mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu wa kaũ wake na mũvĩa wa koti, vala wĩthĩĩtwe aiweta kana ve amwe ma asili ma makoani meenda ananga mũvĩa ũũ kwĩsĩla kũnewa ilovia nĩ kenda kũũngamya mĩlati ya silikalĩ na kwĩyĩava kana yu ndeĩtĩkĩla koti kũũngamya maũndũ ala ũtwaĩĩsye mamũtethya mwene nthĩ. Ati watu wachache waende kotini wapinge ile mpango tuko naye ya kusaidia at least hawa watu wapate ajira. Mnataka ati mimi ninyamaze? Hapana. Ndio mimi nimesema, tafadhali, kwa heshima kubwa, na mimi sitaki kugombana na mtu, na mimi sitaki vita na mtu, na mimi nataka tuungane sisi wote, lakini hatuwezi kuungana kuhujumu Wakenya wengine. Hatuwezi kufanya pamoja kuharibu nafasi ya Wakenya wengine. Nthĩnĩ wa ũneeni wake kyathĩnĩ kyu kya ũthaithi, President Doctor William Ruto vandũ vake nĩwakũlya ngava itatũ sya silikalĩ, ila nĩ mbunge, mũvĩa wa koti, o ũndũ ũmwe na silikalĩ ikwatane moko nĩ kenda kwona mĩvango ya silikalĩ na ũthũkũmi kwa mwene nthĩ nĩweetha wĩ laisi. Sisi tulio katika executive, wafanyikazi wote wa serikali, wale walio katika judiciary, wale walio katika legislature, nataka niwaulize, jameni, tuungane, tuwache mashindano, tuwache hujuma, tuwache mabishano, tuwache kutafuta umaarufu, tupange vile tutashughulikia Wakenya wanaohitaji msaada wetu. Na vile nimesema, katiba ya Kenya inaongea mambo ya housing, inaongea mambo ya health, inaongea mambo ya kupanga ajira. Manifesto ile niliuza kwa hawa wananchi wakapiga kura milioni 7.200, iko na mambo ya housing, iko na mambo ya ajira, iko na mambo ya chakula, iko na mambo ya afya. Kwĩlilikanwa vau ĩtina, President anaĩ anathata mũno kũkonany'a na maũtwi ala manaĩ manaumw'a nĩ koti, kũkonany'a na walany'o wake wa kwaka nyũmba sya ũkwati wa nthĩ ũla kwĩ ene nthĩ, o ũndũ ũmwe na walany'o wake mweũ wa kĩnandũ kya ũiiti, vala ũnawetie ndeĩsa ũtelemw'a ĩngĩ nĩ maũtwi asu ma koti, ĩndĩ yu eoneka ayendekethya mathũkũme kwa vamwe nĩ kenda kũkĩlya mwene nthĩ. I want to ask all leaders, let us avoid unnecessary negative competition. There should be no competition between the executive, the judiciary, or the legislature. We must work together for the benefit of millions of Kenyans who pay taxes, people who look up to us. We must expand opportunity for them so that they have jobs in all the programs we are doing. We must support farming so that we can have enough food and ensure that no Kenyan sleeps hungry, and we should work together to make sure that every Kenyan have access to medical care. Wale wanaenda kupinga kotini, yeye tayari yako na bima ya afya. Alafu unaenda kupinga mwananchi mwingine asipate. Na hiyo ako naye, bima ya afya ako naye, comprehensive medical care, inalipwa na hawa wananchi. O na wĩ o vo, President nĩwasyoka ĩngĩ aumbũla kana nĩmeĩthĩwa maikunĩkĩla kwa vakuvĩ mũno maũndũ meũkonia ũlũsani mĩvĩanĩ ya koti nĩ kenda kũĩkĩĩthya mũvĩa ũũ nĩweetha wĩ mũtheu vyũ kũthũkũma mwene nthĩ. Wewe tayari uko na mshahara, wewe uko na kazi, unaenda kuzuia hawa ambao hawana kazi. Wewe unatumia ile pesa ambaye unalipwa mshahara, unaenda kutafuta wakili, unamlipa. Unaenda kotini, unahongana. Hawa ambao hawana kazi ya kulipa wakili, hawana pesa ya kuhongana kotini, hawa watu mambo yao itakuwa wapi? Ndio nimesema mimi nitasimama na hawa ambao hawana pesa ya kulipana kotini, ambao hawana pesa ya kutafuta mawakili. Joseph Kitheka ngĩlivotea vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.